Lomampaèpon ka Asbi. Abhâkta gendhing ganggung laras salendro patet sanga. Mèghâ bâgi ka sana. Iyâ, bâ'na ngakan, Na'. Ka Asbianto pon nangètangè, sanonto pon padâ apono. Sè èkoca' pottra tunas modâ, rowa bâdâ pa' kalè bunusan. Pottra tunas modâ padâ alongghu, sennengnga pon tadâ' padâ. Rè-karèpon èman ongghu, pajhât terro sè ngaandi'â pa' kalè bunusanè. Yo, Mas, Sekar Kangkung, gendhinganna Sekar Kangkung. Ka Asbianto nèko pon nangteng, panangtengnga cè' alosa. Sè ajhânjhi pajhât pon sabbhân, andi' jhânjhi èpatolosa. Mas Sekar Kangkung, andi' jhânjhi èpatolosa. Along-polong pon cè' sennengnga, ta' terro sè apèsa. Yo, Mas, Laiman, apolong bân pottra tunas modâ. Ka Asbianto wa' sè nangteng, andi'â grup pottra tunas modâ. Mon ta' co-ngoco apolonga kaduwâ'ân, sè èman kendhil coma katèghâ. Yo, Mas, Laiman, sè èman coma katèghâ pa' kalè bunusanè. Apolonga ta' apèsa-asana, katampo atè sè kerro. Yo, Mas, pottra tunas modâ, apolonga ta' apèsa. Wa' Ka Asbi, dhungana sè nangteng, pa' kalè bunusanè dhungana sè nolè. Ajhânjhi dhika kaandi' omor jhât mèser ma' pèra' alèrè. Tangdhâng nyaman. Kennèng koca' tangdhâng sè konèn. Tapè ngèjhung. Apa ghânèka, Lè'? Urusan tayub tangdhâng pagghun jhâ' paèla. Laèn. Ah, marè nandheng kèjhung. Ngèjhung. Marè nandheng kèjhung. Iyâ, teppa'. Botap. Kendil, kok mè' adil? Sala iyâ, kok. Engko' enta' coè', Endil. Enco' ta' andi'. Engko' embhâna, Ma'. Embhâna. Enjâ' ta' lang. Emban, ra. Emban. Emban katontun apa, i? Arapa mènta emban katontun? Asogo'an katontun, nunggu emban. Sogo'an katontun. Enjâ' engko' mè' akabâ endil. Enjâ', Bi. Ambhâna bulâ ambhâna idâ. Mon ta' èambhân bulâ molèya idâ. Bulâ molèya tako' ojhân idâ. Tako' ojhân manès. Wa' Sunan Pak Wawan ma' ampon nongghâ. Èsarèya dhika, èsarèya idâ, ma' èsarèya mamèya. Pak kalabun salè, kalabun beringin, jhughân tarètan nèndhi nèko ponèn. Dina tekka jhâu bulâ jhâ' kadhâ'â idâ, jhâ' kadhâ'â. Memang betul. Èsarèya dhika, èsarèya sraddhin. Dina tekka jhâu, jhâ' kadhâ'â lè, jhâ' kadhâ'â manès. Ida, calonna dâri Putra. Anèko Tunas Muda ghi' lagi nèko tarètan bulâ tangghâl 17 bulân 9, 18, anèko 17, 18. Mon ambhâna kendhâl ta' kellar ka Asbi. Mon aghindhung tako' labu, Pa' Kalèbunna Salè. Mat Muni, calon karja bulân 9, tangghâl 18, 2017. Kendhâl cè' rèkongnga tako' ta' entar, ta' ngèdhâ tèdungnga marghâna èman ongghu Putra Tunas Muda. Putra Tunas Muda. Mon ambhâna èjhâ'-kajhâ'â, poko'na tadâ' orèng, orèng. Ketika sèttong. Yo, sabâ'. Sabâ'. Bârâmma ma' lopot, Ter? Yuk. Ana jhâlân. Lamon dhika nèko ta' kellar ngembhân bulâ, Lè'. Dina bulâ ambhâna nèko kèng katuntun. Ya, mantun. Tuntun ta' kellar ngembhân bulâ aghândhungnga idâ. Bulâ aghândhungnga sè raddhin. Mon ta' kellar dhungan ambhân, dina bulâ aghândhungnga, aghândhungnga. Yo. Angsal dhika nèko atèna madhâpa pagghun, Lè'. Madhâpa pagghun idâ. Sakalangkong dâ' Sunan Pa' Wawan, rowa Wawan, ampon kèrèm, ampon kèrèm. Pokok Biyanto. Bina Tunas Moda pimpinanna kalabun Beringin Kebun Salè. Mangoca' dhika, Lè', mènta ampon. Bingung hati bingung memikirkan si jantungan. Coma dhika èkapolongè, along-polong sè ta' mencara, Pak Kalèbun Salè. Coma dhika Ka' Asbianto èkapolongè, kalè long-polong sè ta' mencara. Putra Tunas Moda ta' mencara.